Jangan lupa subscribe, like, share. Oke. Assalamualaikum. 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 Hai. Go ya PI. Hai. Assalamualaikum. Warga Mas Timbal. Wes. Bulannya lihat. Ai gue awak. Dah buku nikah, nikah, kata kagak hijau. Gelah, santu menai kau juga tuh. Ini agak semai, ya. Mayang nyor ini. Asar, apa? Asar dong abi. Pak kaat, pokoknya pendes mayang ini, pokok pak kaat, dasar ada yo. Kamu tak jauh gue dah. Hai. Mata kagak hijau, gua jauh nikah. Oh gue, ah ya. Ya, Ya, jam jam kita. Jam. Iya. Jadi aku gue nya dewan. Gue NA ngetak kagak hijau. Aku nikah. Noniku calok ino monya. Molah si urusan administrasi ini aja sangat onyan nah. NA dapat segala macam dapat. Ulahnya malah jo langsung gawah gua. Munai. Hebat ya. Hebat munai. Ikam jono ngai ni kau. Nyak mana kanyak gua KTP je munai kau. Jangan tak kena hijau. Ya kebetulan aku nikah. Ya jo aku nikah. Aku nikah. Om jo aku nikah. Iya, aku nikah. Jadi acak terus terang le ya senyum. Ya jo gue NA je sulit tanah je blanko beli ya. Lawan cocok. Yo 3,5 emang gue je punya. Ayo. Sebab ini nanya sebut 7 ai RT na gue 7 ai kados 7 ai cari aku 7 ai 3 di kepala oh 7 ai NA jauh. Tak nanya aku pakai ya. Terus terang. Aku tutup di bidang aku nikah, ni mau gua. Ya aku nikah, cuma macam tanah aku ada. Ini kau urusan now, ini seperti apa? Aku yang ti saya lah, soangnya. Ini kau gua ada hijau NI. Ya sudah. Ini aku tawak, nanti mau jauh tawak, nanti mulainya nyau. Ada menenah now, jadi nomu. Ada menenah pun, waktu mulai, selain itu para-paraan yo nenah aku mulai. Mulai ya. Mulai. Jebuk ngakuan namanya mulai. Mulai. Ya. Jadi aku ngisi blanko lu buat hijau NA hijau. Syaratan kat depannya kita syarat-syaratan ini. Foto segala macam. Katiba, ini nama ini katiba. Ya, ya foto segala macam. Yo. Soalan dulu dia nama nama beliawan ni nyao, nama scam ni nyao om. Yo lamun si anja Akpau ke Muhammad. Nama anja Akpau ke Muhammad. Ya. Lamun anja do kelamo ke Karem. Anja kelamo Karem. Ya, adino anja kemaman ke Madacin. Adino anja Keminan ke Murad. Murad. Ya, adino anja silbuk lama hijau nasi manawa katanya. Manawa. Nanti nanya nama momo. Ini lah penama nanya biko ke. Jadi disebut pakai nyao, disebut pakai gue NA aja. Nama boleh apa? Yo, ino ino sudah kedengar dicuak ulun juga. Yo ino naka. Ya, siapa ya? Pakai. Ulun tuh nyo nyo. Yo ino, si ino. Sande ya? Sande ya. Ila ila nanti nanya. Ya, namun nanya nyao, pasti mana ini Ya jenayah urusan. Kita dia kena jenau. Namun nama nulu tuan mak yo saleh ya. Buat si Murad, Madacian, buat Muhammad. Ya lain maksudku jenis nama sejelas. Kita dalam cacaan mak dapat jenis nama. Sebut pakai mai jagoan aninnya nama. Aku pakai sisai nama bangke je sisai. Mak mak aku pakai ke sisai. Wan apa wan pe ai apa tersinggung pak mama nuluang kelama. Ya aku pakai unyan nama pak nama. Ini itu KTP om gelana. KTP. Mana KTP? Ya mah KTP. Nah yo sama aku KTP mu. Ya mah KTP. Maksud di kamar juga gua KTP mu ni hana. Ya gila sang gua KTP nama-nama mak mak nah bigo ke. Nah ini mak dia oloan. Yo gua punya nama ini. Nah mak kau cerita om lu gua ke nah mak. Ya beli awal sekolah. Jadi pasti mak ijazah. Mak ke sekolah. Ika mak kena mak teh. Mak sekolah. Wah. Sekolah. Bila segi ijazah ke sekolah semua. Ni cara nak kerja peles yo. Ya nama om jinyau kusuman. Yo nama ikam sikat dia ikam jinyau. Ye na na ai na ni no nama na ikam nyak nengai-nengai ke hino mo ni ada nyuma. Ye lain gua in a je mesti ngemik nama, gua catat. Yo ba jino lain nama ke dah yai. Ye nama nama cacaan lain nama, nama lengkap, nama saat akta kelahiran wat akta kelahiran mau. Kau. Eh no ke sekolah juga mo. Mak kau. Dapat mai tidak. Nan sarau ke dalam dapatnya menikah, nya jadi, nya aku nikah, nya aku. Ai nama mau nya jauh kita waktu je nyo. Aku tu ini teman kena waktu je jangan ngeliat waktu kawah kita. Bila pe nama. Ini nama sekali ketawa ke jinau. Bab tu mana dapat ke dah ai nak buai nama-nama si jinau. Eh mak dapat eh cacaan bab dia cacaan jadi nama. Yang mu yo cacaan yo kan ini si cuak tian juga je mereka. Iya, cuma ni cacaan ni nama nama si KTP di kakak lu homo di akte. Yo kali dulu leh ikam. Yo nama si yo nama ikam si kali cuak-cuak tan ni no. Oi, banyak dah jom. Ikan yo ai, ini nama seman warna hijau ni nang yo bis teman nama mau je teman ni no. Baik. Yang we mo se kita ha yo. Yo kadu ketawa sai sai jinau. Lama na dia sekam nyawa sekam nyau. Yo mama. Mama. Iya. Untuk kau salah. Salah. Sepakai ni nyau sepakai. Hidungmu nya jo hidungmu ni sungguh tumbuh hijau nyawa esomang tumbuh hijau nyawa esomang ai. Nya dua kata yo je sekolah kan memang biasa nah. Walaupun cacaan gini kan untuk nama sekolah. Iya. Sekolah yo mak sekolah. Namun saran ikan ya om. Iya. Ya jo nulahnya mak aku nguai kelayan. Sekam jo i bakso. Aduh kepai. Eh mah, tai sudah sudah om tidaknya aku mah gua jadi. Namun sekam lah buat nebos pai, nebos pai luat. Nah. Nebos nyo sih nebos sih. Nah, yo nulun tuh sekam yo. Kesana pelahir. Kesana pelahir kan nebos gue namo lu gue namo pai. Nanya mago. Luat. Nanya mago, ini namanya mago mak. Ikan jagung ni. Itu nama teladungan ni. Pak kita orangnya je mak. Nama dua ini mau mak jelas ni hijau mak. Terus terang. Nya mago baliknya mak. Nak balik kita nya mak. Nama mak gua itu nya mago balik. Balik dah. Nya man nya man nya aku ni. Nya aku balik. Nya aku rasa. Nya aku nikah nya aja tolong punya. Nya aku nikah. Ini apa sebab tolong nama teladung bego ni. Gak tolong punya weh. Mau lagi baliknya. Nya mago nya mago. Oh iya. Nya mago nya mago. Ya macam tolong tu teman lah. Dok eh. Di mana? Tolong tu. Tolong kan. Di mana? Banyak pandai gua kalau nama ke. Namanya dia nak usahanya. Tolong ah. Dia mau balik ke mana? Ah. Guci-guci peraga. Yo mak, aku nama aduh kenayahan. Yo mau buai nama teladung. Ganda kaban KTP, kan ganda segala. Ya aku nikah. Ini solusi no no jenau. Kam nebus gawe anjak dukun. Gue nama gela nama. Sak dukun ngana. Yen caro. KTP aku gue KTP yo nama naya gi. Nah. Saya boleh nikah kira. Nah, duk paling apa berada? Menjadinya magau, nyama, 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 nyama.